Da, Dobro večer. večer. Ja zovem u vezi oglasa. Pa reci mi, odakle zoveš, jer ima svoj smeštaj. Nemam svoj smještaj, imam auto. Ne radim auto. A jel imaš ti smještaj? Ne. Pa nema, platit ću ti ja više, nije problem ako može u autu. Ne radim auto. Jebem li ti mamicu kurvinu u pičku? Ako pušiš mi kurac. Ma jebat ću te u usta, ja te vidim. User joined your channel. Jebem li ti mamicu, ne bi da se jebeš u autu, a pizda li ti materina. Moš jebem li ti mamicu u pičku. Zove me, sačekaj da se javim. Bacinac, znaš ko je to? Alo, Bušanac. jebem li ti mamicu u pičku, opet ne smaraš, da ti jebem pokolenje u pičku. Pa ko tebi treba, sine? Ma, treba mi ti tvoja žena Ružica. Kako? Ružica. Pa nije moja Muki, moja žena Ivana, sine. Muki, User joined your channel. Kaki muki? uvalim ti tuki, Da se kaži lepo ko ti treba, brate, ne moraš tako da...